Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari Minggu 22 hari bulan 10 begulai enggau aku Bumawian. Kita ngepun ke Iban lemai tu ngau berita tu. Pemansang bakat diatu nyadi batang pengawa ke beguna benar ngagai Sarawak dikena transformasi ekonomi menua. Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah tu dikena nyukung pengawa ngemansang ke ekonomi Sarawak ke diatu bepelasar ke hidrogen ngau digital. Kita lihat bahawa anak Sarawak kalau dilatih betul-betul adalah menjadi anak yang terkemuka di semua bidang. Hari mari kita dengar seorang anak Sarawak di Oxford University telah merangkumi satu award yang tinggi di Universiti Oxford dari sudut diplomasi. Ia maksud kerja kutu bak pengerami Makai Lemai Anak Sarawak berserimai dengan program Lan Berambeh Anak Sarawak LBAS 2023 di Kuala Lumpur malam. Sama besi datai ianya tuai pemegai menua Sarawak Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud ngau binia Tu Puan Datuk Patinggi Raghad Kurdi Taib kelimpari bala menteri ngau sapi menteri Perintah Besai Ari Sarawak serta kaban parlimen ngau Dun Ari Sarawak. Dulu agi hari tu muak ke lemai Datuk Patinggi Abang Johari bisik ngau sesi town hall begulai ngau beribu ikut rakyat Sarawak kelebih agi raban nembiak. Dulu agi hari itu, lebuh ke berjaku ba pengeraminya, Sapi Menteri Besar Datuk Seri Fadillah Yusof madah ke Sarawak majak nyulut ba mayuh bengkai ekonomi ti ulih dipekunsi hasil ari politik menua ti tegap. Ia madah ke politik ti tegapnya pengering ngagai Sarawak lebuh ti nagih hak ngau numbuh ke ekonomi ti tegap agi. Apa yang tercapai kita pada masa ini tidak akan dapat kita kecapi tanpa kestabilan politik, perpaduan dan keharmonian kaum. Kerana perpaduan jitu rakyat Sarawak di bawah kerajaan pimpinan GPS lah, maka suara Sarawak menjadi penentu kepada pembentukan kerajaan persekutuan dalam krisis politik negara pasca PRU 14. Berbangunnya Datuk Seri Fadillah madah ke Lan Berambeh Anak Sarawak ukai seminat pengerami kena bergempuru tak megak nyadi tanda penyerakup ngau penyiru antara rakyat Sarawak. Program ke-14 tahun tu megak bising atur program bakal pameran digital 60 tahun Sarawak Merdeka hari 14 bengkai agensi perintah, program Meet and Greet Anak Sarawak serta dipasuk 50 ruai pempamer hari agensi perintah ngau luar kelimpah hari Sarawak Products Pavilion muka 50 buah bangsal alai berjual. Sama bisi diatur ianya aum siswa Sarawak ke diguluk pelajar hari Palang Pelajar Tinggi hari Serata Malaysia. Kelimpah hari Randau Tuai Begulai Ngau Rakyat, Randau Raban Nembiak ti berambaikan 60 tahun Sarawak Merdeka serta sesi Town Hall Begulai Ngau Premier Sarawak megak bisi diatur. Manifesto Gabungan Parti Sarawak GPS bak pengawak berpilihan MIT PRK Kaunsil Negeri Sitak Dun Jepak dekat menati ke utai ke diguna rakyat bak menuanya. Sapi Presiden Parti Pesaka Bumi Putra Bersatu PBB kelalunya di Sapi Premier Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan Madah tu nyengkau menyediakan infrastruktur ti menyanagi. Menumpukan kepada pembangunan di kawasan Jepak dan apakah perancangan-perancangan untuk pembangunan masa depan. Berjaku ngagai pengarang berita maya program santai begulai dengan Pampang Induk yang megak mantai ke pengari GPS ianya Iskandar Turki bak Kampung Jepak Bintulu. Landik berjaku Melanau Vai ngau Iban Direktur Agensi Penagang Dadah Bangsa AADK Sarawak Kedulu Subak tu megak bisik ngau rakyat ngetu tengah hari tik dinah ngau pemakai asal bakal linut dabai ngau engkala. Ukai mangkang diau menua diri kenyau hari miet ukai ukur dikena berati ke penau ngau penguliah pengari Gabungan Parti Sarawak GPS Iskandar Turki berjalai ke pengawak nyadi pengari ngagai rakyat Jepak. Pihak Kaban Majlis Tertinggi Parti Pesaka Bumi Putra Bersatu PBB Datuk Abdullah Saidol ti bercontoh ke Yampu ti hendak mangkang diau di Semop kenyau hari miet tang boleh pengarap hati ari raban bangsa. Datuk Abdullah Madah yang masuk bidang politik kenyau hari tahun 2011 ke dipilih Kepala Menteri Sarawak Kedulu Subak Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud jadi pengari PBB Bak Sita Dun Semop. Kalau dibanding dengan kedudukan saya sendiri dulu yang langsung tidak dikenali di Dun Semop, tetapi warga N42 semua memilih untuk setia kepada parti dan menjadi tanggungjawab saya seterusnya di penggal pertama saya adalah untuk membuktikan bahawa saya adalah calon yang layak. Ia percaya Anavai baka Iskandar Turki nadai napik sebarang penanggul ngambil hati pengundi. Maksud kerja kutu ngagai pengarang berita di Bintulu kemari yang madah ke milih Iskandar ngetan ke sitak dun Jepaknya mega hasil ari pansiat tesilia ari bala tuai kelimpari mujur disarap bab perkara integriti. Datuk Abdullah kelalu nyadi sapi Menteri Baupis Premier Sarawak ngarap ke 66% pengundi Raban Nembiak landik ngagak pemutus maya 4 hari bulan 11 tu ila. Kimpian pengawak berpilihan miat PRK Dun Jepak udara resmi diatur berengkari kemari sepengudah pengawak ngantung nama ke lancar diatur. Kena mending ke berita tisili agi bekal ngau atur penglikun kena berkimpian ba PRK Dun Jepak tu. Kita bergulai ngau pengarang berita kami Monica Gary. Terima kasih Buma di studio. Jadi dia tu aku benung bak palan ianya Ibu Pejabat Polis Daerah Bintulu. Menggulai ngau aku dia tu ianya Ketua Polis Daerah Bintulu, Tuan Superintendent Bartolomeo Umpit. Selamat lemai tuan. Selamat lemai. Okey tuan, boleh nuan berkongsi ke berapa permit ke sudah dikeluar ke polis dalam tempoh berkempen tu tuan? Okey, setakat ke selesai hari penamaan calon kemarin dan pihak polis nadai ini mak sebarang permohonan permit dari mana-mana parti ataupun calon. Cuma permohonan permit sudah dipinta oleh tiga partinya bekas hari itu bisa tiga permit. Ianya hari parti GPS je lah setakat tu. Okey tuan, nama kini syarat-syarat kena tetap ke ungkup sidak ke minta permit kena berkempen tu. Okey, syarat-syarat yang mayuh dalamnya dan kemarin selesai penamaan hari penamaan calon, pihak polis sudah ngangau ketiga-tiga wakil parti ataupun calon bertanding dan kita terangkan syarat-syarat yang merangkumi kesalahan jenayah. Kemudiannya syarat-syarat berkaitan dengan lesen. Di mana dalam lesen tu ia kena detail menyatakan nama penceramah, tarikh, masa, tempat dan juga jumlah orang yang akan datang ninga ceramah tu. Dan sekiranya sidak ia nak jadi agak sidak kena maklum pada pihak polis. Lepas nanti sidak teruskannya beranggap kita pihak polis beranggapan sidak tu menganggap ceramahnya tanpa kelulusan permit. Di mana kesalahannya dia boleh berlaku di bawah Seksyen 24 bracket 3 atau 24 bracket 7 Akta Kesalahan Pilihan Raya lah. Maksud pihak polis boleh mengambil tindakan ke atas mana-mana parti ataupun calon yang menganggap permit nadai kelulusan. Jadi berkenaan pasal langkah keselamatan ke diambil pihak polis, berapa ikut polis ke ditugas ke maya nyaga maya kempen tu tuan? Okey, setakat tu IPD Bintulu kita telah menugaskan seramai semayuh 113 ikut pegawai anggota yang terdiri daripada Poru, LSF, Jenayah, ngau tim PPKPR. Yang mana sidak tu peranan ngau tugas sidak tu sidak yang akan turun memantau semua permit, semua ceramah yang akan digagak lah. Bermaksud telah diluluskan tu kita akan madah sidak ya dan sidak akan hadirlah memantau, hadir edukasi dan memastikan ceramah tu digagak pada masa yang telah ditetapkan dah. Dan sidak akan mengambil kira isu nama utai isu dibangkitkan, nama utai cerita dan yang pentingnya ia ada menyentuh sebarang sensitiviti masyarakat lah. Okey, penudi ya tuan, nasihat mimik tuan, lalau ngau jako ajar kini ngagai calon-calon kita ke benar berkempen. Okey, so pesan kepada semua parti ataupun calon bertanding tu, aku minta semua sidak tu mematuhi syarat ataupun peraturan yang telah ditetapkan, seperti disebut dalam Akta Pilihan Raya yang Seksyen 24 bracket 3 ngau Seksyen 24 bracket 7 Akta Kesalahan Pilihan Raya. Dini sidak tu apanya pihak polis nakkan tagak-agak mengambil tindakan ke atas mana-mana parti ataupun calon yang bertanding nanti sidak ya nak mematuhi syarat tu. Okey, terima kasih tuan. Okey. Nyak ajak bumau kuliah dikongsi ke aku hari Ibu Pejabat Polis Daerah Bintulu ditok pula barang Enuan di studio. Terima kasih. Terima kasih Monica. Raban Nembiak di Peransang ngau masuk badan beruniform dekat ngembuan ulah timanah kena nyungkap pemansang benua. Sampai Menteri Orang Induk Nembiak Miat ngau pengelantar Raban Bangsa Datuk Muhammad Razi Sitam madah keraban Nembiak ticakah ngau masuk badan beruniform dekat disikapnya di sikut tuai menua kelebih agi siswa-siswi ngau ulah serta rundiang timanah kena ngemansang ke menua. Chakah ngau masuk badan beruniform mega siti ari chara kena nyeliah raban tu ari pengawa ti enda manah kelimpah ari negap ke gerempung raban nembiak menua lebuh ti betapi ngau penanggul runding sereta budaya ke dibai arus pemansang teknologi kemaya hari tu. Datu Muhammad Razi mansut ke jaku tu maya nutup program Uniform Combined Exercise Unicombex 2023 ba Politeknik Kuching di Matang. Berebak ngunyat Direktor Politeknik Kuching Samsudin Muhammad Saleh madah ke Unicombex ke-7 tu dipasuk 266 ikut orang ari Sedadu Watania, Raban Latih Penabat TLDM, Raban Palan Penyaga Pengelikun Orang Periman, Volunteer Siswa-Siswi ngau Raban Penabat TLDM. Unicombex tu diatur ngau tuju meri penerang pasal raban badan beruniform lebuh berjalai ke pengawak kasar nur nentu ke pengulihnya di siku tuai ngau nguji gaya fizikal ngau runding sidaknya. Pengawang ngangkat ke pengerindu nembiak ba sekolah primary ngau secondary ngagai sains, teknologi, kejuruteraan ngau matematik STEM patut dipejalai ke ngau meruan. Sapit Chairman Sekretariat Pelajar STEM ngau Pengelandik Profesional Dun Nangka, Dr. Rahmat Aidil Juber, madah ke pengawalnya berguna benar kena nambah ke penyampau nembiak temilih jurusan sains lebih masuk POM 4. Di Sibu Sekretariat STEM 50 megang ngatur program Jom Coding ngagai 300 ikut orang dikenal meri penerang tumu pasal bidang pengaturcaraan ngau pengkodan. Coding ianya siti ari cara ngelaku ke STEM laban pengawalnya cukup menarik hati serta boleh merindang tau ke ngelantang hati bala nembiak sekolah. Untuk mereka meminati sesuatu, okey, untuk mereka tahu ataupun pandai membuat sesuatu, mereka kena minat terlebih dahulu. Ya, jadi dengan minat tadi, maka datanglah satu usaha ya untuk mereka mendalami lagi program STEM itu tadi. Ia maksud kerja tu bab program Jom Coding di Universiti Teknologi Sarawak UTS Sibu. Kelimpah recording, bala nembiak mega diberi penerang pasal cara ngena Artificial Intelligence AI maya berjalai ke pengawak pasal pelajar sida. Bala nembiak mega berasai gagal lebih mujur ngadu ke coding keterubah sida. Program hari ini sangat baguslah untuk menarik minat pelajar untuk dalam kaitan coding dengan dalam AI. Tentang coding, cara-cara coding dan cara mengedit lah. Sangat menarik sebab dapat mempelajari benda yang baru, dapat mengetahui maklumat yang baru sebab selama ni tak pernah tahu pun kalau ada boleh buat, boleh edit gambar pakai AI. Tadi okeylah, best dapat tahulah. STEM 50 tu diatur Service Center Dun Nangka ngau kerjasama Upis Pelajar Pelilih Sibu. Beritanya tadi ngujung ke berita Iban kita ke lemai tu nyadi ngotok aku Bumawian madah kediri. Upok dulu.